fek zwenn nou, bonzour, e nou'n ariv dan topik konversasyon la ki ou'n zwenn nou. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi mon annan gran plezir pour envit Sandra Esparon lo topik Bonzour Sesel pour nou koz en pti pe lo son album Inisan. Mon asire ou ki dan lakour la, ou'n tann enn de sanson Sandra lo sa album Inisan. E ozordi, i pa tousel, Sandra i ganny akonpannyen par Daddy, oubyen papa, parey nou dir, e se Msye Patel Esparon ki akonpanny li lo set ozordi. E parey mon'n dir, nou pe koz lo bann sanson ki Sandra in fek fer sorti lo son album, me pourkwa pa, annou konmans avek sa enn ki la. Ah, soley in deza leve, son lalimyer i partou, atraver tou feyaz. Ah, en zoli zour ankor fre, partou sourir e bonzour ki alim tou vizaz, sakenn son mesaz. Kan mon lir mesaz ou sourir, i eklersi mon lespri. Kan mon regard ou, cheri, mon vwar sa fler enfini. Wi, ou mon lalimyer dan zarden mon lavi. Se ou sa fler. Ah, en zoli apremidi, dan lakanpanny perdi, ek zavis lanatir. Fler, ou regar fler partou, kouler zwaye, parfen dou. Se trwazyenm zour kreasyon, mon anvi sant en sanson. Chiko Martino. Zot dir ou osi zoli, me ou bat zot tou. Ou parfen enkrwayab, i dan ler partou. Sel bonswa dan mon lavi, se pour swazir ou. En zoli bouke, mon lanmour, cheri, mon fer ou. Napa en fler parey ou. E wi, mon'n fer letour. Ou pli zoli ki tou. Ou parfen i fer mon fou. Zis ou menm ki fer mon fou. Kan mon lir mesaz ou sourir, i eklersi mon lespri. Kan mon regard ou, cheri, mon vwar sa fler enfini. Wi, ou mon lalimyer dan zarden mon lavi. Se ou sa fler. Ah, soley in deza leve, son lalimyer i partou, atraver tou feyaz. Ah, en zoli zour ankor fre, partou sourir e bonzour ki alim tou vizaz, sakenn son mesaz. Sakenn son mesaz, se Sandra ki'n dir dan sa sanson ki ti pe feature ansanm avek Chiko Martino lo album Rekonesans ki ti sorti zis avan sa enn dernyen la. E ozordi nou zwenn Sandra e zisteman pour nou koz lo sa dernyen album ki fek sorti e ou ki dan lakour, mon konnen ou'n tande, sirtou ler nou pe koz Dibwa Krwaze e nou pe koz bann lezot sanson lo la ki pe fer pa mal sikse. Mon pa pou dir pa mal sikse, me plito plis fraka la lo Sesel isi. Alors, annou zwenn Sandra avek Daddy Patel. Bonzour. Bonzour, Carole. Bonzour, nou byen, mersi. Mersi. Wow, zot pe byen riye, pe byen smile. Yeah. Nou la akoz nou pe koz lo Unison. E Unison i la dan mon lanmen, en tre zoli album, Sandra Contraire, avek 13 sanson lo la. E rakont nou en pe, Unison, ki mannyer in vini la? Unison i straightforward. Petet mon kapab dir li unity, ler enn plis lavwa i armoniz ansanm, e sa i vin lo menm level, e lo menm pitch, e vwala kot Unison i formen. E, yeah, en pti pe, yeah. Sa tit Unison li menm li, i vin en melanz. Egzakteman. Yes. Egzakteman. E apre, i en tit ki Ian Kidd ki ti donnen. Ian Kidd. Yeah. Yeah. E lo la, parey mon'n dir, i annan 13 sanson, me tou i zoli, me selman isi Sesel, i annan kat a senk ki toulezour nou pe bezwen tande. At least de fwa par zour, i annan ki nou pe bezwen tande, zot pou dakor avek mwan. Yeah, yeah. Sirtou Dibwa Krwaze. Yes. E zisteman, annou reste lo Dibwa Krwaze, ki an se moman pe fer bokou fraka. Bokou fraka menm isi Sesel, e Dibwa Krwaze i annan diferan versyon li. Ki bout zot in pran la? Ki versyon zot in pran? Wi, mon mazinen nou pran son versyon normal, son versyon orizinal. E i ganny sante par en nonm, en stage Babale. Babale. Wi, Babale, son non normal se Louis Richville Modia. Wi. E Dibwa Krwaze li, si ou pe ekout son parol, apre i annan enn osi ki'n sante par lezot dimoun, me selman ler ou pe gete, me preski menm parol, me selman sa sanson Dibwa Krwaze, en ta parol i annan pe dir ladan. Kantite. E sa bann parol i tipikman pour nou Seselwa. Nou kontan sa bann keksoz koumsa, nou kontan nou pti kankan, nou kontan nou pti ladan, nou kontan koz par deryer, e Dibwa Krwaze i enn ki koz larealite, i ilistre tou keksoz ki pe pase. Yeah. Akoz zot in swazir sa enn sanson? Bon, in fact, sa sanson, sorry, mon ki'n swazir, apre, wi, en sanson ki toultan mon'n kontan. Mon krwar i ti'n sorti dan bann lannen 70s or 80s. E toultan mon'n kontan sa sanson, mwan. E letan nou ti pe travay lo sa album Unison, mon ti dir Sandra ki nou pou gete si nou kapab fer en demann avek Babale pour nou kapab reenterpret sa sanson. E letan mon fer li ekoute, in kontan, e vwala kot sa sanson in vin lo album. E sa fason laranzman i parey, oubyen i annan keksoz ki zot in Non, nou, non, nou kit li parey. Nou kit li parey, akoz zis, savedir zis lavwa konmsi zis lavwa ki lavwa Sandra, wi, wi. Tou keksoz i parey, wi. Yeah. E pa telman konpran ou ki par deryer sa album Unison. Well, wi. In fact, parey ou konnen, Sandra son parkour depi an 2010, tou le 2 an nou fer album. Me an 2017, mon ti realize ki ti a bon nou fer bann repriz, bann sanson, en pe bann artis ki etabli Sesel, e vwala kot Rekonesans ti vin an 2018. E 2017, 2016 ti dan mon parkour, be savedir, from 2016, 2018, olye release son album solo, nou'n fer Rekonesans, e la prezan son album normal la, in due 2019, kot Unison vini. Vwala, sa. E letan nou pe gete Unison avek Rekonesans, i en pti pe, nou kapab dir en pti pe lo menm laliny, en pti pe bann repriz, kolaborasyon an menm tan. Petet kwa ki pe fer ou, kwa ki pe fer zot reste en pti pe lo sa menm laliny, repriz bann sanson? Petet depi nou'n fer Rekonesans, Rekonesans i sa sel album ki mon kapab dir in byen marse lo market pour mwan. Within 2 weeks, nou pe vann tan CD, so nou pa ni, ti'n depas nou lekspektasyon. E ou vwar ki dimoun i apresye bann sanson lezot artis ki'n la depi lontan, ki'n etabli zot. Yes, i bon pour nou pa bliy zot. E since, konmsi ler nou annan album Rekonesans, e nou'n war pour dir parey sa sanson de Ian Kidd ki nou'n fer par defen François Avlo, Ganny Kraze, in tape menm, e ou war parey ou pe dir, dimoun i kontan bann sanson koze ladan, what and so not. So, nou'n kit sa trend kot sorti ale avek Dibwa Krwaze e I annan enn ankor. Apre i annan lot Ian Kidd. Sa nou osi, lo menm laliny avek Ian Kidd. Aret Vey Mon Lavi. Osi tape menm parey nou dir, i osi en hit menm li. Li toulezour fodre ou tande lo FM li. Nou'n kit en pti pe sa. Sa mon menm tenm sou li, wi. Savedir, sa enn, ma pran sa enn, Aret Vey Mon Lavi. Ler ou gete, savedir, i pa neseserman ou pe pas en mesaz, i pa neseserman vre, oubyen i vre menm, oubyen zis ou'n ganny parol, ou'n met parol ladan. I senpleman larealite lavi, Carol, akoz sa sanson i dir pour li menm. Yeah. In fact, sa sanson Michael ki'n ekri. Ian Kidd. Ian Kidd, wi. Yeah. E apre, ozordi, nou vwar ou ansanm avek papa. Mon krwar ozordi ou pli soulaze. Ou pou et dernyen fwa ki ou ti vin isi. Koz en pti pe. Letan zot ti pe fer sa album, i annan en partisipasyon, kolaborasyon, en pe bann Morisyen ladan. Ki mannyer sa lanmitye, Lamikal Sesel Moris in vini? Well, mon toultan kontan Moris. Moris i en zil, en pei ki preski parey Sesel, menm si i pli gran ki nou, e plis popilasyon. E zot koze osi Kreol menm parey nou, so mon toultan kontan Moris. So, depi mon karyer lanmizik, mon konmans bouz solo, mon al perform en bon pe Moris, e mon lanmitye amikal in reste kot mon fer konesans ek Gérard Louis, Alegra Manisam, Sandra Mayotte, Lindsay Bagbot, oubyen Agathe li menm. So, enn de, yeah. So, sa lanmitye in reste, vwala, kot Alain ti vin Sesel lannen pase, e ti kontakte mwan, ti dir mwan pour dir i annan en son pour nou fer, e mon ti very happy. E vwala, i ti vin ek en tel lyrics, so, in tonm bon. Yeah. Savedir lo sa album Unison la, 13 sanson, tou bann lanmizik, tou bann melodi, bann, mon kapab dir, bann laranzman, ki mannyer zot in ganny fer konbinezon de trwa zot artis ansanm oubyen ou tousel, Patrick? In fact, Michael ki'n fer laplipar bann laranzman lo sa album, apard ki sanson Babale, e mon rapel tre byen, sa sanson avek Alegra Manisam ti ganny rikorde kot Eddie Telemaque, La Misère, Relation Sound. E vwala, apre, bann lezot kolaborasyon in vini, bann artis, bann mizisyen, tout what sort. Yeah, so nou annan Gans ki'n feature avek mwan, nou annan Mia tou, apre nou annan Ruben Richie B osi, Ruben, Ruben, Richie B, Ian Kidd. In difisil pour fer sa album? Sa enn? Well, i annan son defi ki vin avek, akoz en ta struggle, Carol, i pa fasil. Sirtou parey mwan, mon pa konpoze, parfwa ou santi ou difisil pour antre dan tel sanson, pour ou sey met ou lemosyon ladan. Me selman in the end, ou sey try your very best pour donn tou konmsi. Me selman, si nou pe koz finansyelman, i en pe tough, akoz, pa fasil. Pa fasil, non. Sa i son moman, son bout bann defi ki ou kapab fer fas avek. Yes. Me selman letan ou kolabor avek bann lezot artis, parey lo sa enn, annan de trwa zot ansanm. Yeah. Ki mannyer zot travay pour kapab reisi dir, OK, la prezan, OK, dizon, pran legzanp, Richie B, ou dir, OK, kan se letan kekfwa ou pran sanson, apre, finalman, konmsi ou met tou ansanm, ou dir, OK, la prezan mon satisfe. Konmsi, koz en pti pe lo la. Parey lo kote kolaborasyon, Ian Kidd i mon producer, so li ki fer sa bann louvraz, sa i son louvraz. E parey ler nou pe fer en sanson, i kapab vwar pour dir, be, se enn i kapab lik tel sanson. Sa sanson i kapab fini ganny fer li. Oubyen i kapab, i dan, in fer en bout, pankor fini. I kapab vwar pour dir, be, sa i a lik tel sanson, nou a gete, nou a kontakte tel dimoun, nou ava dir, be, nou annan en travay pour nou fer ek Sandra, so. En pti pe koumsa. E bann artis i korpore byen. So far, so good. Ou satisfe avek sa enn album? Mon satisfe, wi. Wi, mon satisfe, ya. Ou a dir, ou ankor en pti pe dan dout, en pti pe ezite. Non, mon satisfe, ki fer en pti pe lafatig, me selman mon satisfe ek mon album. Tou louvraz ki mon fer, mon satisfe. Ya. E papa, ou mazinen, konmsi i ti dan ou mazinen pour dir Unison ti pou sorti en sikse? Well, in fact, tou bann album ki ganny fer, byensir ou bezwen mazin i pral fer byen lo marse, e Unison pa'n en leksepsyon. E mon krwar i pe fer byen parey ou'n dir, e nou kontan, nou kontan ki dimoun pe apresye. An tou, kantite letan zot in met ansanm pour zot kapab prodwi li? Depi Septanm, mon krwar. Depi Septanm lannen pase nou konmanse, non? Yes. Non, 2019, lannen pase. So, 2018, nou pe konfize la. So, ta 2018 nou'n konmanse, e nou ti'n ganny pli retar, actually. E plito pli tar ki zanmen, non? E nou'n release li. Pli ou tar, pli sipoze vin byen, vin bon, non? Anyway, pa konnen, se bon, nou'n ganny pli retar. I arive. E vwala, kot Novanm nou ti met lo market. Novanm. Yeah. Sa ve dir ou apepre 6 mwan, apepre? Non, plis. Non, non, plis ki 6 mwan, wi. Nou pe koz 2018, tar 2018. Tar 2018. Yes. So, pe al preski en an. Me selman, finalman, in sorti, e in sorti avek en sikse. Eski ou ti pe ekspekte ou pou ganny sa kantite fans deryer ou koumsa? Apre Rekonesans, mon'n ganny en zoli feedback, dimoun apresye. Sa en album, i annan dimoun ti pe krwar pour dir sa enn ki mon pe fer, ki mon pe travay lo la, i en Rekonesans 2. Me non, i sa enn pour mwan menm orizinal. So, Rekonesans pou vini, en pti pe pasyans. Sa ve dir volim nimero 2 Rekonesans? Wi, pou vini. Sa en volume 1, so definitivman nou pou travay, nou pou ankor travay dan lefitir, so, yeah. Mon satisfe e, yeah. Mon trouve pour dir ou byen kontan la bomaten, ou pe sourir, byen menm papa osi byen kontan la bomaten pour dir sa album in fer bokou sikse. Egzakteman. E ou ki dan lakour, ki'n fek zwenn nou, ou dan topik konversasyon. E la bomaten nou pe koz avek Sandra Esparon e osi son papa ki'n vin avek li, pe akonpanny li, se Msye Patel Esparon. Alors, nou pe koz lo sa album Unison ki fek sorti, me menm si i fek sorti, i pe fer en ta fraka, parey mon dir, pa mal sikse. E pourkwa pa, annou al ekout en lot sanson Sandra ki mon envit ou pour swiv. Anvi donn ou tou mon trust, me i pa fasil. Pa fasil. Parfwa mon santi mon lost lo sa battlefield. I vin pli difisil. E ler ou a krwar i pa ni real, mon konnen i annan en deal. Pa le ganny kill, kill, kill. Si mon ganny ou, mon ava gard ou an deor douler. Wi, mon annan nenport ki zour, nenport ki ler. Mon napa okenn plan ale pour kit ou ater. Donn ou mon lavi, yeah. Les li, kanmenm i a pran mon tou mon lavi. Pour mon gran cheri, napa nanryen ki mon pli anvi. Les li, kanmenm i a pran mon tou mon lavi. Pour mon gran cheri, napa nanryen ki mon pa pou fer. I annan en keksoz ki ou fer sak fwa mon demann ou en keksoz, ki fer mon konnen antre nou i annan keksoz. Mon konnen kanmenm ou pa le dir, kanmenm ou pa le dir. I remarkab, sa sourir lo ou figir fasil remarke. Santiman dan mon leker pe agrave. Non, pa bezwen fer mon krwar ou pa'n remarke. Les li, kanmenm i a pran mon tou mon lavi. Pour mon gran cheri, napa nanryen ki mon pli anvi. Les li, kanmenm i a pran mon tou mon lavi. Pour mon gran cheri, napa nanryen ki mon pa pou fer. Mon pare pour mon donn ou lanmour ki ou merite. Menm letan i a pase, mon pa pou dekouraze. Prezan ki mon amoure ou, lanmour mon le erite. Nenport ki kote ou ete, silvouple ekoute. Mon been around, all around, all around, ooh. Ey, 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 ey. Les li, kanmenm i a pran mon tou mon lavi. Pour mon gran cheri, napa nanryen ki mon pli anvi. Les li, kanmenm i a pran mon tou mon lavi. Pour mon gran cheri, napa nanryen ki mon pa pou fer. Les li, i aprann mwan tou mon lavi. Pour mon ganny cheri, napa nanryen ki mon pa pou fer. Leslie, napa nanryen pour mwan pou fer, sa ti lot sanson Sandra ki ou ti pe swiv la bomaten. E pour ou ki'n konn Sandra depi tipti, depi ler in konmans sante, e tou sak fwa i release son album, i annan diferan fason ki Sandra i fer li, e i annan diferan, letan mon dir diferan, se dan lavwa li menm, lafason ki in grandi dan lanmizik, e la ozordi nou vwar li avek konbyen album prezan? I fer? I fer sizyenm la. Sizyenm album dan lanmizik. Yeah. E apard ki papa ki'n toultan la, mon kapab dir, toultan la deryer ou, mon konnen depi ler ou'n konmans ou lanmizik, depi selman, depi tipti menm, apard ki papa ki'n la pe donn ou sa sipor ziska ozordi, lekel bann lezot partner, bann lezot dimoun ki'n travay ek ou, sirtou pour sa enn album la, Unison? Well, i annan Ryan, ki parey in dir, ki son producer. Apre, nou annan Derrick, ki ed nou letan nou annan bann proze rezyonal ouswa enternasyonal, fer promosyon. Nou annan Msye Telemaque Eddie, ki ed nou sak fwa nou annan nou show, konman artistic director. E apre mwan menm, mon resi administrativman, son bann travay Sandra, i ganny pouse, i ganny ale. E apre, bann lezot kolaborater, an term bann artis ki feature lo album toultan. Apre bann mizisyen ki nou abitye travay avek. Parey Nabil, Dani, tou sa. Yeah. Sa de lontan ou'n travay avek, sa de sirtou. Wi, wi. E osi Extra Big osi ki pe donn mwan sipor lo kote lyrics, so, remersi li kantite. Yeah. Extra Big. Yeah. Sa album Unison osi la, i annan son kontribisyon lo la? Yeah. Zis en kou, yeah. Zis en kou? Yeah. Wi. E Sandra, letan nou pe vwar ou parkour dan lanmizik, parey nou dir, dan evolisyon. Evolisyon an term ou lavwa, an term lanmizik, nouvo devlopman, i annan osi bann keksoz matirite. Letan ou pe koze konmsi diferan parkour ou'n fer, e ozordi ou pe war fri ou travay, parey ou dir, sikse. E ki ou annan pour dir lo la? Well, sel keksoz ki annan pour mwan dir, se ki depi mon'n konmans, ler Desi in konmanse, apre ki mon'n bouz solo dan mon karyer lanmizik, mon anvi zis, mon grateful pour kot mon'n arive ozordi, akoz si pa sipor mon manager ek mon producer, Iron Kid, ki mon krwar mon pa ti pou la, so mon krwar ki mon pe ganny lankourazman bokou. Ou ganny ase sipor. Ase sipor, e si pa tro, nou pa pe koz finansyelman selman, sipor moral, an term pour kontinyen, keep on going. So, vwala kot, yeah, en pti pe mon parkour. En pti teks ki tonbe, i dir, "Bonzour Sandra ek Msye Patel." I dir koumsa, "Cheri, mon kontan ou bann tunes, tou byen. Keep it up, ti ker," i dir Mary sa. Thank you, Mary. Epi pas son konpliman. Apre, i annan en lot ki dir, "Bonzour Carol, e osi bonzour Sandra ek son dad. Bonzour osi ki dan lakour pe regard nou la." Dir Sandra mon en big, mon pou dir ou son big, i annan son en ta G avek big fan. Sak fwa i release en album, i mont one step higher. Mon vreman kontan sa album Unison. Tou sanson i bon lo la. You can relate to these songs. I tous diferan zanr dimoun. Mon pli kontan Dibwa Krwaze, e sa i mon letan. Mon war li, nimero, mon war ou le 1er fevriye dan show, i dir Sofia sa. Thank you, Sofia. Vwala, bann dimoun ki pe regard nou la bomaten, zot pe pas zot bann konpliman, parey mon'n dir, Dibwa Krwaze in vin en hit lo sa album Unison, ansanm avek Sorti Ale osi ki Pa Anvi Fall in Love, ki in feature avek Guns. So, nou koz en pti pe lo sa enn, Pa Anvi Fall in Love. Sa enn in ganny ekrir par Iron Kid. E konman i ti ekrir, i ti dir mwan, be sa i ale Guns sa. Mon dir, konmsi ou war Guns ladan. Mon dir, ou asire Michael, dir mwan Guns, kit dan mon lanmen. Prezan li Guns, kwa ki unique ek li, kwa ki nou kontan ek li, ki fwa pa tou dimoun ki konnen, Guns pa ekrir lyrics li. Zis i vin dan son lespri. I vin dan son lespri. Orizinalman, ou mazinen, si ou en santer, wi, ou mazinen sitiasyon lavi oubyen lo ki topic, ou write down konmsi, be Guns non. I vin dan son lespri, zis i antre dan studio, met son headphone, annou ale. I anvoye. Yeah. Ou'n satisfe? Yeah, mon kontan. Li osi, i en hit, parey mon dir. Kekfwa byento nou kapab fer son video clip tou. Me pourkwa pa? Wi, nou a pe gete, i pran letan. Sandra, si ou kapab fer video clip pour tou sa bann sanson, ti a pli meyer. Akoz tou sa la i bann hit. Wi, mon ti pou kontan, mon konnen, me selman parfwa i annan bann defi ki anpes ou, so nou a pe eseye. Selman, mwan, mon pou dir ou, mwan, Dibwa Krwaze, Pa Anvi Fall in Love, avek Sorti Ale, definitivman ou bezwen fer clip pour sa bann sanson. Wi. Definitivman, Dibwa Krwaze. Nou a try lo li pour this year. Yeah. E pour ou ki dan lakour, ki'n deza fini aste album Sandra, Unison, nou ti pe koz lo Pa Anvi Fall in Love, en tre zoli sanson. Me si ou pa ankor aste album Sandra, la i moman pour aste li, kote zot kapab gannyen? Kot Dams Enterprise. Dams Enterprise, ek zot, zot pa pe vann? Ek nou osi, ek nou osi, non. Konbyen? In fact, laboutik i vann 150, ek nou 125. Alor, si ou pa konnen kot Dams Enterprise i ete, pas anvil dan lari Bazar, sinon donn Sandra en pti call oubyen Patel menm, ou a ganny ek zot 125, sinon, si ou annan 150 roupi, pli bon ankor, ou met en pti 25 roupi an plis, alor, pase ou a ganny ou kopi, ou pa pou regrete, tou le 13 sanson lo la i zoli, e i bann kolaborater ki ou kontan ki Sandra in feature avek, e si ou en fan Sandra, e ou napa okenn dout, alor pase pran son CD dan laboutik kot Dams, oubyen avek zot menm dan lanmen, zis pour 125 roupi. E apre osi, Pa Anvi Fall in Love, i annan enn, sa ki, menm ki sa teks in dir, se sa enn, Nou Letan, avek Mia. Tre zoli sanson li osi. Koz en pti pe lo la. An dir Patel? Well, Nou Letan in vin apre ki sa proze, sa spektak fanm ki pe al fer la, vi ki sa proze i ti pour li ant li avek Mia, e nou, mon ti realize ki nou bezwen fer en kolaborasyon e met lo sa album. E vwala kot Travis in asize avek Ian Kid, zot in organiz lyrics, apre nou in konpoz sa sanson ki apel Nou Letan. Parol, zot osi, zot menm ki'n ekrir. Wi, wi, wi. Travis avek Ian Kid. Savedir, la, ou pe gete Ian Kid, in espes fenomenn, parey nou dir, tou zafer konmsi. Wi, be i producer, wi, i bezwen, i son travay, I mean, i bezwen kontribye, wi. E sa sanson Nou Letan, en tre, tre zoli sanson, ki osi tou lezot i pe ganny zwe. Yes, mon krwar i aplik pour diferan tou kalite sitiasyon, mon kapab dir. Egzakteman, egzakteman. Sa sitiasyon arive, ou tonbe, apre ou leve. Egzakteman. Pa ti mon letan, be ler in ariv mon letan, vreman, la prezan, i mon letan. Ou war? Yeah, i pa vedir ki en son ki aplik pour nou de, Mina, me selman. Non, bann parol la, mon tande de trwa fwa dan mon zorey sa sanson, mon menm asize ekoute, mon dir, sa en zoli sanson. Mon dir, i en zoli sanson, wi, be selman, letan ou pe get li, sa sanson i aplik pour tou kalite sitiasyon ki ou pe fer fas avek. Yeah. E osi kekfwa byento nou kapab fer en video clip. Pourkwa pa? Yeah. E, be selman, Nou Letan, li, in vin dan en konteks ki mon kapab dir, i lo Unison, wi, me selman, in vin dan en konteks ki mon kapab dir ki, ou konnen, Sandra in fer sa enn la, me selman, pour li sorti that much, pour li ariv kot Nou Letan, konmsi ou dir, wow, Sandra sa? Konmsi, ki ti pe pase dan ou la? Mon krwar letan Travis in, letan ti pe mazin konsep sa kolaborasyon, in mazin Sandra from the start, ziska la, e Mia kot in konmanse ziska la, vwala, mon krwar in zwe ansanm, vwala, sa lyrics in vin koumsa. Mon mazinen koumsa. Wi, akoz letan, konmsi si ou tann sa sanson Nou Letan, konmsi ou vwar Sandra la, selman ou pe tann Nou Letan dan ou zorey, ou vwar Sandra la, ou vwar Mia, apre zis konmsi ou like merge them together, konmsi ou vwar li konmsi. Wi. Letan ou, akoz ou'n dan lanmizik avan Mia, mon krwar, non? En kantite lannen, ya. Wi. Ou konnen, Carole, petet dimoun pa realize, tou bann spektak Sandra ki'n ganny fer, se bann relation ki'n back up, en? E letan relation in back up, Mia ti la li. In fer bann backing. E apre, enn ouswa de show apre sa, e Mia in feature dan son show. E vwala kot keksoz in bouze la. In devlope, yes. In devlope, wi. E osi ti annan sa lamitye in vini, e vwala kot ozordi nou pe al fer en spektak, le premye ki nou apel li Fanm For, e vwala. E kot Nou Letan i antre ladan, si ou le. Ya, zis lannen pase, ler mon ti fer mon, non, pa lannen pase, lannen avan menm, ler mon ti fer spektak Rekonesans, kot Relation ti zwe, apre ti annan en pti bout kot Waves ti perform ek mwan. So that was, ti nice. Yeah. E mon'n koz lo sa sanson Aret Vey Mon Lavi pli boner, mon ti pe demande si ou pe pas en mesaz, oubyen swa zisteman en teks ki tonbe, i dir, "Bonzour Carole, ek ou de envite, dir Sandra sa mizik Aret Vey Mon Lavi i top, top." Konmsi i pe dir bon menm, konmsi en bon kolaborasyon osi ansanm avek Ian Kid. Ou vwar, dan kantite dimoun, parey mon dir, nou Seselwa, nou kontan sa bann pti keksoz koumsa, nou kontan nou pti ladan, nou kontan nou pti konman kwa, i tradisyon depi en bann, pa konnen ki lepok, e i ankor la li. Selman i larealite lavi. I larealite lavi, wi, zis parey dibwa krwaze, zafer ki pas dan menaz, i pas dan menaz, madanm, pa met ou nennen, ti ou nennen ladan, e sa larealite lavi, me selman, i domaz ki pa tou dimoun ki pe konpran sa bann mesaz. Kot ou pa sipoze antre, ou pa sipoze antre, kot ou reste trankil. E pa zis bann mesaz, Carole, i bann mesaz ki for, en, ki sorti for, sever, fortman, ler ou pe gete, en. Wi. Akoz i annan dimoun ki la zis pour sa, zot lokipasyon sa. Egzakteman. Kan ou osi ou annan lokipasyon. Egzakteman. Me selman, ou pe vey sa ki bon plis mwan. Ben, ou pa sipoze. Nou tou nou annan nou lokipasyon. Apre, annan sa pti bout kot nou bezwen, menm si mon pe donn ou sa nouvel, pa neseserman fodre mon zepise, fodre mon met sa pti bout an plis ankor pour fer li vin pli bon. So, mon krwar sa bann sanson, sirtou sa Dibwa Krwaze, i pe dir en ta keksoz, sirtou Aret Vey Mon Lavi, i pe dir en ta keksoz, bann parol for ladan sa. Prezan, ou war bann artis pe zis sant lo bann sanson parey koumsa. Tou dernyerman, bann sanson ki pe sorti la, i se bann sanson koumsa ki pe sorti la. Nou annan en pe problenm ladan, ou pe gete. Zis parey sa enn Gato osi. Yeah. It's true, eh? Tre zoli sanson. Egzakteman. Ou pe santi en pe ki annan pour dir, vreman annan en problenm. En problenm. Mon krwar se pa ki bezwen vey dan son kastrol, parey nou dir. Nou, konmsi nou vey dan nou kastrol e nou bouz devan, nou reste pozitif, so that's, se sa ki pou fer nou bouze ek lavi. Sinon, nou pou reste an aryer, nou pou stuck. Nou pa ni konnen kan lafen lemonn, so, mon konnen toulezour, me selman, konnen lavi, gou Bondye in met nou lo later, so nou bezwen enjoy nou lavi. Nou nepli annan letan pour vey keksoz kanmarad. Ben, prezan si ou war zaksyon ou kanmarad, ben fodre ou, konmsi sa ki ou war, ben ou war, konman i annan, ou osi ou ti la, ben selman. Ben akoz ki fodre ou al donnen, ou al fer bann zafer, fer bann diskisyon osi sa. Olye aprose e koze amikalman, ben nou tant pour nou fer nenport kwa avek, ki, mon krwar i pa zoli. I pa zoli ditou. Akoz ou pa konnen ki kapab al fer osi dan fanmir. Egzakteman. Ou detri en fanmir zis par en pti parol an plis ki ou'n mete. Pa ni konnen si ti vre, si pa ti vre, ou annan laprev. So, i se parol enn i touy en fanmir san ki ou kapab mazinen. E apre, Sandra, annou koz en pti pe dan larezyon. Dan larezyon, Losean Endyen, ki mannyer ou bann detour pe ale la, tou dernyerman? Ou'n fer en pe vizit tou dernyerman, oubyen ou'n bizi Sesel menm la? Dernyen fwa mon ti al La Réunion, mon krwar, non? Wi. Mon krwar dernyen fwa mon ti al La Réunion, ki lannen? 3 an pase? 3 an pase. Wi. 3 an pase. Wi, so, apre, eski la mon pankor... Apre, ou annan de demann Rodrig ki nou pa'n ale, i pa'n ale akoz i ti an preparasyon pour son spektak. Yeah. Me selman mon mazinen, sa lannen ou a kapab, apre spektak, kekfwa ou a less busy, ou a kapab sot en pti kou. An mezir, so, yeah. Me selman ou bann sanson, zot pe fer byen dan larezyon? En pe, wi, selman parey Unison pankor arive, sirtou Moris pankor. I dan pipeline pour ale, so. Ah, i pankor ariv lo Moris. Non, pankor, nou dan pipeline, nou fer bann tranzaksyon, prosedir pour fer lansman Moris, wi. E Patel osi, mon pou tir laliny lo, akoz ou la anmenmtan, ou par deryer the upcoming show ki mon kapab dir Fanm For, ki Sandra i main, preski main singer ansanm avek Mia. Zis avan mon demann ou sa, Sandra, konbyen sanson ou pou perform sa zour swar? Kekfwa 20. Definitivman, mon annan plis sanson ki Mina, so definitivman mon pou perform plis ki li. Zis dan sa sware, 20? 20, 22, koumsa, wi. Pa pe tro recall. Ou annan lendirans, ou annan ase lenerzi dimoun? Mon pe esey rod sa lendirans la. Mon pe esey rod, bezwen leve granmaten, tay en pe. Sandra, konmsi en dimoun ki pa tay ditou, li, ou a dire. Non, mon ti dir en pe rod toulezour. OK. E Patel, labor en pti gin la? Mon krwar lendirans i pou annan akoz lafason ki show pe pou ganny fer, mon krwar i pou OK. In fact, mon ti a kontan zis dir ki i pou en spektak son, kouler, e i pou en spektak ki ki nou pa'n deza vwar. Open air, si oule, dan Mini Stadium, e nou pe demann tou dimoun pour desann, vin donn sipor, sirtou pour bann madanm. Yes, e mon remersi sa. Nou bann madanm, nou for, nou. Sa bann artis fanm ki pour bann konmansman performing act playback, so, yeah. Nou pe koz konbyen madanm la? Pardon? Nou pe koz konbyen madanm dan sa konser? In fact, nou annan, orizinalman, nou annan 10 zot, 10 zot, be avek last minute la, i annan enn ki'n withdraw son partisipasyon. Dakor. E mon krwar nou pe tek keksoz normal, nou pa, Parey, tou zafer i parey. Wi, wi, wi. Yes. Zis pe esper. In eksplike akoz, prezan nou ok ek sa, vwala. Yeah. Reste nef tou fason, non? Se pour sa ki apel fanm for. Yeah. E mon konnen ou ki dan lakour, en sanson ki ou pe ekspekte nou koz lo la, se Sorti Ale, byensir. E son klip Sandra in anmennen pour partaz avek nou la bomaten, Sorti Ale. Be zis apre sa ki ou pou ganny sans vwar li, akoz nou bezwen koz ankor en pti kou. E zisteman, Sandra, i annan en lot teks ki dir, i dir, "Bonzour Sandra, please, demann Sandra si i annan album lo Praslin e kote pe vann." Praslin, La Digue. Album kot Ayoun, kot Ayoun, sorry. Ayoun. Ayoun, e apre kot La Digue, kot Dora. Laura. Laura, sorry. Kot Laura, lo La Digue, e apre kot Ayoun, lo Praslin, pour ou ki'n text nou la, pe demande ankor menm pri. Alor, sa, si ou pe fer nide la bomaten, desann kot Ayoun, ou ki lo La Digue, kot Laura, desann al pran kopi ou album, silvouple. Nou siport nou artis Seselwa, aste en kopi orizinal, met dan koleksyon. Konman zwe letan ou fini aste la, tire dan papye, konman zwe la menm la, e ou atann tou bann sanson ki nou pe koz lo la, la bomaten. E zisteman, nou pe koz lo Sorti Ale prezan. Avek Richie B. Ki mannyer in posib sa? Sandra, ou en dimoun ki riye la, ou pe riye menm. Me selman mwan, letan mon vwar sa klip, ou serye, serye, konmsi tou sa ki annan pour fer avek sa sanson, sak parol, ou'n met li lo ou figir, konmsi, ki mannyer in arive sa? Bon, si ou permet mwan, Carole, mon rapel Richie ti donn mwan en call. I dir mwan, Patel, be mon annan en sanson la, mon ti a kontan Sandra i met lo son album. Mon dir, be, i dir mwan, wi, i dir, be, akoz mon pa fer sorti mon album, me selman mon annan de trwa sanson, mon anvi sa enn. Letan i anvoy lyrics avek son demo, mon ekoute, mon fer Sandra ekoute. Apre nou tonm dakor e nou al dan studio kot Yankee, e vwala, sanson in fer. Yeah. Son demo ti fer kot Extra Big. Wi. Apre nou'n fer li kot Yankee. E zisteman, i annan en call ki'n antre la, en madanm ki pe koze, pe regard nou bomaten, i dir zot, i kontan, kontan, i pe dir ou big up, i osi konn big up, en? Big up. Mon konnen ki laz sa madanm, selman i dir i osi big up, i tro kontan, sirtou sa enn, Dibwa Kaze, i tro kontan sa sanson, i dir kontinyen prodwi bann sanson dan stil Dibwa Kaze. Kaze. Sa madanm, mon mazinen kekfwa i dir en pti pe alaz, me selman i pe koz big up. So, in pas son konpliman la, i pe dir konmsi ou pou kontinyen prodwi, parey Patel i dir tou le 2 an ou pe fer album. Yeah. So, fer sir i annan enn oubyen de sanson dan sa stil Dibwa Kaze, dan stil Aret Vey Mon Lavi, ki toultan, nou kapab dir, kit nou vivan bann keksoz koumsa, non? Egzakteman, egzakteman. Wi. Mon krwar demann piblik, so, si zot demande, nou fer sir ki nou kit sa menm momentum. Yeah. Mersi. E Sorti Ale, nou ti pe koz lo Sorti Ale, e nou tou nou konn Richie B konman en entertainer, si nou kapab dir, sort of komedyen. E la nou tann li pe sante ankor, sirtou in feature avek ou. Mwan, letan mon tann sa, mon dir, Richie B sa? Mon dir, Richie B pa en komedyen, li, in arive pour sante prezan la. Prezan letan ou war sa klip, li osi, mon dir, entertainer, komedyen, prezan mon dir, mannyer pou ete. Prezan letan ou pe get sa klip, mon dir, ok, ti pou koumsa alor. Yeah. Konbyen letan in fer pour gard zis fer sa klip? Konbyen letan? Ok. Dan only one day, nou'n fini fer sa klip. Selman, lo kote mon bout, ti apepre 3 er tan koumsa. Apre, ti annan sa bout kot sa fi in act, Nikki. Li ti fer lo kote aswar, so mon pa ti kapab make it pour al aswar. So, zot in al sort out, so. Yeah, keksoz in flow, me selman, ou konnen ler ou en artis, ou bezwen parfwa antre dan lakok sa story, konmsi ki pe sey koz lo la. E Sorti Ale, i lo chart, i ankor lo chart, in pas trwa fwa premye, in pe fer pa mal sikse, si ou satisfe avek sa, en? Yeah, mon satisfe akoz de ki nou ti tann sa sanson, nou fini konnen pour dir, be, sa va fer en pe keksoz deor. In fer en tato. E annan menm dimoun ki'n apros mwan pour dir, Sandra, be sa sanson i relate ek mon lavi, oubyen Sandra, sa sanson i bon. Me i annan dimoun ki la ou gete, ou dir, be, sort sa madanm, sa msye, a laz pe dir mwan keksoz koumsa, konpran? I napa okenn mesaz selman ki pe ganny pase ladan la, ou pe pas en mesaz pour bann zonm sa, non? Be, mon krwar en mesaz pour bann zonm. Pour lezot vey. So, bann zonm ki pe regard nou la bomaten, la en mesaz pour zot, sa sanson sorti ale, i annan bonpe zonm ki kontan sa sanson dayer, en? Akoz tou le dimans mon tann zot pe text, pe dir, sa sanson i bon, kontinyen, zot pou pouse, zot in fer bon kanpanny pour met sa sanson premye lo chart Attack, sa bann zonm. Yeah. Dimoun pe apresye sa sanson, mon kontan, mon osi. Mon osi mon kontan. Yeah. E zisteman, ou ki dan lakour, la ou moman, si ou pankor war sa klip, la ou moman prezan nou pou fer ou war sa klip ki Sandra in anmennen pour partaz avek nou, in feature avek Richie B lo album Unison. Vwala, annou swiv, Sorti Ale. Konmela dan lavi annan tou kalite vis. Annou fer promes ki a protez nou kont tousala. Adopte en prensip ki a rann nou for. Dan moman febles, ou a konnen ou pour mwan, koz mwan pou touzour la pour ou. Oh wi. Hello. Ok? Yeah. Ou dormi? Non, pa ganny sonmen. Ok. Ou fini dormi? Non, sa mon ti pe get TV avan, mon pa'n dormi ankor. Ok. Sa va, demen? Non, demen mon off. Ah, ou pa dormi, ou fatige? Yeah, demen. Demen. Tomorrow, konmdir bann la. Wi, wi. Apre ki sonmen in pran li, mon admir li kot i pe dormi. Mon apiy lanmen obor li, e mon tann son telefonn pe vibrate obor lili. Mon leve, mon pran pour mon gete, e mon war en text ki'n antre. Sa text i dir, "Cheri, mon pe gete si ou'n arive." Mon kontinyen scroll, mon kontinyen lir. Alors ti napa zis mwan dan son lavi. Mon tous li, mon dir li leve lo lili, e mon konmans kriye li, "Silvouple sorti ale. Mon pa donn ou de fwa, e mon pa pe pa donn ou ankor. Sorti ale. Si mon pa donn ou ankor, ou pou kontinyen fer ankor." Silvouple konpran mwan, napa nanryen mal, i zis en zanmi pour mwan. Lontan mon konn li, i travay lotel ek mwan. I donn mwan son nimero e mon donn li sa ki pour mwan. Dan sa bann mesaz pa mete si i travay ek ou, dapre konpran semenn pase i ti al Praslin ek ou, dimans pase i ti al lo lans ek ou, ziska ki tan ou krwar ou pou anbet mwan? Sa bann mesaz ki ou'n war, mon ti'n pret mon dalon telefonn yer swar. Ou konn byen yer swar mon ti ek bann zanmi pe bwar. Apre mon al anmenn zot anler dan mon lerwa. Apre tourn mon tousel dan sa fernwar aswar. Akfer ou kontinyen koz lalang, ladan gran kler ou kontinyen koz lalang. Ziska ki tan ou krwar ou pou koz lalang? Mon pa pou kapab kontinyen ek en zonm lalang. Silvouple sorti ale. Mon pa donn ou de fwa, e mon pa pe pa donn ou ankor. Sorti ale. Si mon pa donn ou ankor, ou pou kontinyen fer ankor. Akoz ki fanm pa le krwar ler zonm i koze? Akoz zonm ler i koze zis lalang zot koze. Akoz zot pa le krwar ki zonm pe koz laverite? Akoz ler nou fer resers napa en zour laverite. Zot ekspekte nou kontinyen pa donn zot, zot le. Nou kontinyen anmerd zot, zot le. Nou kontinyen krwar dan zot, zot le. Nou kontinyen soutir zot. Me si napa nou, zot lavi pa pou gou. Alors, zot bezwen krwar dan nou. Alors, zot bezwen fer letan pour nou. Akoz nou menm ki anmenn larzan kot lakour. Silvouple. pe sorti ale. Mon'n pardonn ou de fwa, e mon pa pe pardonn ou ankor. Sorti ale, si mon pardonn ou ankor, ou pou kontinyen fer ankor. Non, mon pa pe ale. Pardonn mwan en dernyen fwa, mon asire mon pa pou fer ankor. Mon pa pe ale. Zis en dernyen fwa, mon asire mon pa pou fer ankor. Tro tar, pa pe ale, i dir pa pe ale, i pe ale. Tipikman bann zonm sa, en, letan keksoz i arive, wi, ou pardonn en fwa, ou pardonn de fwa, e la menm, la prezan i dir pa pe ale, me selman tipikman zonm, yeah, sa pti problenm lalang, manter, sa mon krwar i pour zot sa, non, Sandra? Mesaz for pour zot. Mesaz for. Sa tipikman pour bann zonm. E sanson pour zot sa, mon krwar, wi, en. E zot in akt tre, tre byen, zot de Richie B ladan. Pa konnen kot Richie, mon konnen i fer byen li. Enkrwayab lafason ki zot in fer. Me selman tre zoli sanson, mon osi mon dir big up, mon felisitasyon. Wi, mersi. E Sandra, kote nou pou vwar ou dan 10 an, disi 10 an, touzour dan lanmizik, oubyen pou swazir en nouvo karyer? Dan 10 an, Bondye ki pou konnen. Selman, as long ki mon lasante i permet, mon ankor kapab, mon pou dan lanmizik. Papa pou kontinyen siport ou all the way ankor? Wi, byensir, yeah, otan ki lasante i permet nou, nou pou kontinyen. Ziska ler li, si i dir mwan pou dir, be, vwala, mon annan lot plan e nou ava gete, me selman, as long ki son lespri i ankor ladan, mon krwar nou pou kontinyen. Vwala. E nou pou terminen la, bomaten, selman mon pou terminen, mon pou donn zot dernyen parol, pour zis dernyen mesaz, en take home message pour bann fans, pour bann dimoun ki'n deryer ou, tou keksoz, dernyen mesaz pour zot. Yes, an gro, mon le remersye tou dimoun ki ankor pe donn mwan sipor, lankourazman, akoz si pa zot, mon pa ti pou la, mon krwar tou. E pandan sa 15 an, mon krwar mon'n anmenn bokou lazwa dan leker bokou dimoun. So, mon vin ek en lespri pozitiv e mon demann tou dimoun pour kontinyen siport bann artis lokal. Se akoz ki ou kapab al get en show ki bann dimoun i vini sorti deor, ou al gete, selman ler i fer en show Seselwa, tipikman Seselwa, ou pa vini. Ou dan dout. So, donn nou sa sipor akoz si zot pa donn nou sa sipor, nou pa pou kapab fer li ek letan. So, keksoz pou fade, ziska ler ou pou nepli tann artis Seselwa. So, mon bann fans, mon fanmir e bann zanmi ki kontinyen ankouraz mwan, mon remersi zot. Mersi mon producer, mon manager e bann dimoun ki'n ede pour travay lo album Unison, mizisyen Abizil, Peter, Extra Big, bann featuring artist ki lo la, Travis, Eddie Telemaque, yeah, Mia, Guns, Ruben Larry, Alain Ramanisam. Yeah, tou bann dimoun ki'n ede de fason ou en lot. Mon kontinyen remersi zot akoz remersi zanmen i fini sa. I pou toultan la. Yeah. Non, Patel. Wi. Mon mesaz se ki nou annan en spektak sanmdi prosen, le 1er, e mon ti a kontan ki bann dimoun i desann, i vin siport, parey nou dir, vin siport artis lokal, e vin gete sa bann fanm for ki zot annan pour fer pour piblik. E mon anvi remersi SBC osi, televizyon ek FM ki kontinyelman donn sa sipor. Fantastik, mersi, zoli travay. Big up to bann crew. Yeah, thank you. Mersi zot osi pour fer letan la bomaten pour vin donn nou plis leksplikasyon. Mersi. E pour nou eklersi en pti pe album Unison, sirtou sa tit Unison, ki sa i vedir, sa bann kolaborasyon osi. E mersi pour partaz sa klip avek nou la bomaten. E osi ki dan lakour ki pe partisip avek nou dan topik konversasyon preski toulezour osi. Ou osi, mersi.